Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, intra na sa Escaramuza. Maura na pagka Sabado, sabi ka sa bago sa forecast ni Sir Melvin Almuela kay Sir Mars sa programang Morning Hirit. Ngunya naman sa nada Kuya Nems na pagkaaldaw mga ka-experience kita nin maulap at madalas na may bumabagsak na ulan, pag-aambon. Kaya posibleng pwede na Kuya Nems pagkurso-kursoon an sa inyong mga labahan ta posibleng sa aga magmarahay na po an sa tuyang panahon. Pero sabi nga ni Ibaga, despite nga kan sitwasyon kan sa tuyang panahon, make sure po na ang gabos unsafe, safe ka mo sa inyong mga residensya, safe ka mo sa mga nagbabirahe, safe ka mo kung ano man po ang pigigibo nindong niya na pagkaudto. Aldaw po katango niya nin Sabado, petsa 19 na po kan Hulyo 2025. Ano po ang sa inyong pinagkakabisihan dyan? Magsarabay-sabay po kita sa good alauna nin pagkahapon. Oy, ingat-ingat po duman sa mga biyahero sa... Grabe man ito Kuya Nemsu dyan sa may parte kan Gari Camarines Sur itong su magtugang na nagmomotor. Bigla Kuya Nems na may nagbagsak na sarong kahoy, puunin kahoy. Natsimpuhan anggad po Kuya Nems na nag-agi itong duwang personang ito. And unfortunately, binawian po sindanin buhay. Igwa pa ako yan sa nahiling sa itong duwang magtugang na ito dyan. Ito sa may parte kan Ocampo, Camarines Sur. Igwa pa akong nahiling sa may parte kan Nagari, Visayas ito. Or sa iba pang area. Badus Kuya Nems po, umaakiuna, natumbahan man siya Kuya Nems po ki Puon Kinyog. Tapos ang istorya duman na nabasa ko sa news item, walking Kuya Nems, kaibahan po sa indang ayam. Pati po Kuya Nems so ayam, nakasabay duman sa natumbahan kan Puon Ninyog. And tulos man na binawian nin buhay itong subados at the same time itong ayam po tabi. Kaya kasuhapon ng dyan sa may area kan barangay Taysa, particular na sa Tagungtong, sabi ni D.E. kasuhapon. Magkuha na ngaya ki equipment putulon ta na ngaya itong Puon Kinyog na posible ngayang maka-afektar sa bulos kan trapiko dyan sa lugar. Tabata may paliko ito na part. Sa dyan kaya sa may Tagungtong, hapon sabi kang residentes duman na nakahuron ko, early morning o alas 3 nga nin maaga. Nagkaigwa po dyan ki landslide. Halipot man sana siyang porsyon. Pero sabi kan mga residentes po duman, kada bes ngayon na may pag-uuran, talaga ngayon may history na. Ining yung area may ngayon di na nagrarasay po ang daga. Siyempre naafektaran po kayan an kahoy na niyaon po duman, may linya kan telco. Nakasuha po nag-upload naman ako kay Ate Ange kan Albay Electric Cooperative, and before pa pala na ako mag-upload, naghururo na sinda duman sa mga team dyan sa Albay Electric Cooperative manungod po dyan sa sitwasyon. Ito nga na-identify ninda na itong suposteng nagkaduwa, tulo po ito dyan sa area,
As in talaga Kuya Nems, nagbagsak sinda. Pero bako man po pala nito poste kan Aleco, kundi telco po tabi. Ang problema lang Kuya Nems, na may nasagi na linya kan kuryente. Kaya kasuhapon pag uli ko dyan sa southern part ng Legazpi, wala pa ki kuryente. Pero sa other part, pasiring duman sa may nito area, Iguana, duman na lang. At ang linya may kaya dyan, nakasugpon siya dyan sa may pasiring sa Villahermosa, pasisiring po dyan sa Bicol International Airport sa Barangay Alobo. Kaya magtaga-ingat-ingat man po grare kita sa mga biyaheros. Hilingon po muna nindo ang sitwasyon kan panahon bago po tabi ka mong magbiyahe. And permi po kamong kung pwede man sana. Kung iba-iba nga ng mga kalokohan ng mga pages na pa-follow nindo, i-follow nindo ang page kan DOST Pag-asa. I-follow nindo ang mga respektibong pages kang City or Municipal Disaster Risk Reduction Management Offices. Or, syempre, itong sa mga mayors and other local officials po dyan sa indong lugar. Tanganing pag data mantiga hagad, pag may mga raot po kipanahon, bako raot kipayo, raot kipanahon, makakakuha ka mo mga abiso. Tanganing makapag-prepare man ka mo, kan mga dapat nagibuhon. And kasuhapon man, mga alas 9 nin pagkaaga, kahuron ko via phone si Sir Achilles Galindez, ang Media Relation Officer kan Philippine Ports Authority Bicol, na so ang solamente po kayang nag-suspend ni na biyahe, although may mga other provinces man and other ports na nagsuspender nin biyahe, pero digdi lang sa may parte kan Tabaco, Verac, and San Andres na mga ports, ipo tabian may nairehistro mga stranded na mga pasahero na mabalyo, pasisiring po dyan sa islang probinsya kan Catanduanes, and pababalik digdi sa mainland dyan sa Tabaco. And after na halion kan DOST Pag-asa itong suipig taas na tropical cyclone signal, and then pigtugutan naman po kan Philippine Coast Guard itong supagbiyahe kan mga sakayan pandagat, tulos man po itong nagresyo. Pag araw ka iyan, before po kamo maghali, just in case hali ka mo ngaya sa may parte kan Metro Manila, hilingon mo na nito an perang aldaw na forecast. May application baga kaayan Kuya Nems po no, so tigagamit na digdi kami ka iligdi sa DCGB, kami kain ki mga ikipa ang mga application natandaan ko to Kuya Nems dati kay Kuya John o unay ngaya araw ngaya kani ang pagsabot ngaya kaiyan. Before pa man po kamo maghali sa inyong residensya, preparado po ang kamo. And day nanggad kamo makalingaw na habang nasa biyahe or before po kamo magbiyahe, magpasiguro kamo kan bado, kung may mga iinom mo na mga medicine, magpasiguro ka mo kaayan, tubig. Ito bagang sa pigaapod na go bag, tanganing data man tigahagad, may mga untoward incidents na mangyari po dyan habang kita nasa biyahe. Kita gabus po ang preparado sa ano man ang mga pangyayari digdi po sa satuyang palibot. Sabi ni Ma'am JP, Ma'am or Sir ini, Ma'am JP Siapno, nag-chat siya sa DCGB News Online. Sabi na, hello po, tuloy po ba yung bootcamp today sa Dapdap? Opo ma'am, tapos na sa first day kan bootcamp para sa responsible pet ownership kan digdi sa ining programa kan lokal na gobyerno kan Legazpi through sa City Veterinary Office. Sabi digi ining bootcamp for a better pet. Basic obedience, training techniques, and then kasubago early morning, pinuna na po yan dyan sa covered court kan Barangay Dapdap, Legazpi City. And sa aga, iyo po tabi itong second day. Nagdadangog ako duman Kuya Nem sa mga trainer duman, sa mga K9 trainer. Ang paghalimbawa pa lang niya Kuya Nem nakatindog itong ears kan sa indong aya, may gustong sabihin iyan. Pag itong steady na straight arrow ka iyan. Pag medyo drooping an sa indang talinga, igong ibig sabihin ka iyan. Pag ang tail, ang so nagkikiro-kiro baga Kuya Nem, panagwawagel an
ang ikog, may ibig sabihin yan. Pag slow, igong ibig sabihin po yan. Pag makaskas, iba po ang ibig sabihin ka yan. And then itong sa mga behaviors na, so simple lang na gestures na herokan sa inong mga ayat, na dapat po an tag sa diri, iyo po an masasabutan. Nasabi ka, subaw ka nagtaramduman, sa paagi da ako yan kan pakikipag-komunikar sa indong mga aya maasin mga ikos, nakaka-release da yan kuya nams kay stress. Ta syempre halimbawa ngayon hindi ko malingawan duman, so sabi ni Cancer duman na speaker na halimbawa si Kuya Nems papa ko, ako ngaya supog na ako mag-share kay Kuya Nems kan mga agi-agi sa mga struggles ko. May mga, mas ang tendency da po Kuya Nems kaiyan, mas halangkaw ang chance na, halimbawa may pet ngaya, may ayam or ikos, duman na lang daan nag-share itong owner ka itong ikos tapos ayam. Di syempre ngaya, ang tendency ngaya kaan, nakakagian-gian, may nasi-sharean ka ngaya, may companion ka ngaya. Tapos sabi pa duman Kuya Nems, ang ayam ngaya, wara ngaya ang labot ngaya kung ika ngaya naging day ka ngaya naging matrayumpong ngunyan para mientras nakulon ka ngaya ang mga failures. Ang gibo ngaya kang ayam, iwawagal na lang na ngayaan sa iyang so feeling na iko-comfort ka niya. Kaya pag mga siring ka ining mga activities, dapat po na open man kaya iyan sa bako lang sa mga residentes kan Barangay Dapdap. Sabi kay ni Dr. Manny Estepona sa 17 barangay digdi sa syudad kan Legazpi, ika-cluster man po ni iyan. Ang aning gabos ng mga barangay an magkaigwanin siring na mga inisyatibo. Lalo na to dun sa Barangay Dapdap kay Cap Glen, talagang tigpo-push po nila na maimplementar ni na tama at sinmasustineran itong ordinansa po baga sa tuya na Responsible Pet Ordinance, tanganing masiguro man na ligtas ang publiko at the same time maprotektaran ta po ang mga atamantang ikos asin aya. Maray na pagkauto kay Sir Edwin Magalona, nakaantabay po unan from Manila, and then kay Tita Josephine Rectin, Tita Amalin, nakaantabay po unan na pagkauto kay Kuya Chadi, and then kay Ma'am Tet Aldana Hakub kan Ravvax Animal Bite Center. Ma'am Tet, long time no see, long time no chat. Ingat-ingat lang po sa imong pagbiyahe, pasasering sa dakol na mga branches kan Ravvax. Ang sa kuyang kapartner po sa Lado Technical, si Kuya Nems Flora, sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Angel Mustaza. Happy weekend! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DC